l'homme. Puisque le poil d'argent pointe à ma barbe noire, dans l'ombre je m'assieds enfin et je veux boire, à la fontaine fraîche enfin les bleus roseaux. Puisque le roi sourd et les minces fuseaux ne bourdonneront pas sur mon seuil habité, ouvert au crépuscule en face de l'été, et que nul geste doux et nulle main fidèle n'effeuillera sur mon tombeau l'humble asphodèle, ou la lyre noire dont s'enlace le cype. Puisqu'aucun doigt de femme au trou de ma tunique ne recoudra le fil habile et diligent avec les ciseaux d'or ou l'aiguille d'argent, puisque pour la nuit ma lampe sera vide, le sablier muet sèche la clepsydre, je vais m'asseoir dans l'ombre en face de la mer et suspendre à l'autel, hélas, le glaive clair dont, jadis, j'ai conduit, au teint sous la cuirasse, que sangle au torse nu le dur cuir qui le lasse, pasteur ensanglanté, le troupeau des vivants. J'ai connu le cri clair des victoires au vent, qui, la semelle rouge et les ailes farouches, soufflaient au clairon d'or l'enflure de leur bouche, et dont le pied pesait aux paupières fermées. Et là du vin tumulte et des fuites d'armées, des bagnards gonflant leurs plis sur le ciel noir, des réveils à l'aurore et des haltes du soir, l'orgueil des vaillants et de la peur des lâches, et des faisceaux haussant le profil de la hache, je suis venu m'asseoir auprès de la fontaine, d'où j'entends résonner dans les blés de la plaine la flûte de bois peint des fonds neuraux, et vers sa grève qui là-bas se courbe, de la mer, grondée dans le ciel rose où s'argente la lune, la conque des tritons accroupis sur la dune. Le satyre. Homme, j'entends ta plainte. Écoute aussi la mienne. Vois, j'ai reçu des mains de la tritonienne la flûte merveilleuse et le tierce enchanté. La grappe de l'automne et le rose d'été ont mélangé leur phare au bistre de ma joue. Le pampre rouge et vert à mes cornes se noue. Le désir du baiser fit ma bouche lipue. En moi, le Dieu qui rit devient un beau qui pue, et ma bouche s'ébrèche et mon rire sédente. L'abeille qui bourdonne en la ruche vivante, si j'approche, me pique à son aiguillon d'or. La poursuite m'essouffle et la halte m'endort. Le lierre m'entrave et la branche m'écarte. L'arc se rond dans ma main sans que la flèche parte, et le tir se brandit, se brise à mon poing là. L'écho qui m'appelait ricane sur mes pas. La dryade s'échappe et la nymphe s'esquive. Le ruisseau vif me raille au rire de l'eau vive, et les oiseaux moqueurs se posent sur mes cornes. Et ma flûte s'enroue et siffle des heures mornes, car ses trous sont bouchés et sa tige se fend. Mes deux mains, à tâtons, ne prennent que le vent, presque aveugles, mes bras, hélas, ne sont plus faits pour étreindre la nymphe au creux des roseaux frais, dormant dans l'eau qui passe ou nue au soleil tiède. Là, je viens. Soir tombe et je m'assieds. Je cède. Mon tierce est plus ardent et ma flûte est plus gaie. Laisse-moi la suspendre en l'ombre, fatiguée, près de ton glaive tort qui reste dans la gaine. Laisse-moi boire l'eau de ta douce fontaine, et marchons vers la mer où les tritons divins, qui n'ont jamais connu les viandes et les vins, sur la grève où gémit le flot intarissable, gonflent leur conque d'or ou dorment sur le sable.
le triton. Homme à la barbe grise et toi, faux nos poils gris. Pourquoi donc troublez-vous mon sommeil? Ai-je pris une grappe à ta vigne, un fruit à ton verger? Pourquoi de son repos venez-vous déranger le vieux triton qui dort et que l'âge ankylose, couché près de la mer parmi le sable rose? Laissez-moi, d'autres sons, hélas, ce que nous fûmes, torse nu d'un briquet d'écailles et d'écume, bras musculeux au centre de l'eau qui déferle, la branche de corail, la goutte de perle. Jeune comme eux, parmi les grands flots forcenés, j'ai cabré le saut vif des dauphins talonnés, et des algues j'ai fait de longs fouets et des rennes, et sur la lame j'ai poursuivi les sirènes, émergeant mi-corps, poissonneuses et nues. Mais la vieillesse aussi pour elle est venue, sournoise qu'elle guette, ou brusque qu'elle assaille. Sur se clôt et la croupe s'écaille, sa blanche chair se hâle aux morsures du vent, l'écume aux cheveux roumelles des cheveux blancs. Tout meurt, l'homme chancelle et gît, le dieu trébuche. L'heure, abeille qui sort, rentre guêpe à la ruche, le satyre s'endort et le triton s'accoude, sur le sable où sa main soutient sa tête lourde. Une même marée, un même reflux, emporte ceux qui sont vers ceux qui ne sont plus. Et le même destin qu'ils subissent, dit le Dieu qui l'a créé de l'homme qui l'oublie. Le rire en pleurs sanglote et la voix se lamente. Mais la sirène morte et la vague vivante, qui se gonfle en poitrine et s'échevèle en crin, et d'autres reverront les prestiges marins. Car maintenant j'écoute encore sur le rivage sa voix brise stridente en les houles du large, venir avec le vent et les parfums du soir. Et pour ne plus l'entendre, en mon vieux désespoir, qui m'a fixé perclus sur la grève déserte, dans ma conque au coltin de nacre rose et verte, je souffle éperdument pour étourdir en moi l'intérieur écho de l'éternelle voix.